Wat ass Är Motivatioun fir mam Mega zesummenzeschaffen? Eis Motivatioun mam Mega zesummenzeschaffen ass ganz grouss. Ech mengen de Mega huet e gewëssen Know-how an de Mega ass fir eis e ganz wichtege Partner an de verschiddenen Aktivitéiten déi mir am Réiserbann organiséieren. Wat ass an Zukunft a punkto Egalitéit nach geplangt an Ärer Gemeng? Munches. Mir hunn an der Gemeng Réiser munches geplangt. Mir wëllen an den nächste Méint, ech ka jo scho bal soen, eis traditionell Mega-Woch organiséieren an dat mat de verschiddene Cyclen aus der Réiser Schoul an och aus der Bierchemer Schoul. Mir hunn och verschidden Documentairen, déi mer och wëlle weisen. Dat heescht, mir hu scho genuch Aarbecht ze maachen. Wéi wichteg ass d'Egalitéit op allen Niveauen an der Gemeng fir Iech? Ech mengen, fir eis ass Egalitéit extrem wichteg. Dofir hu mir och am Oktober eng Persoun engagéiert fir de Service à l'égalité, fir kënnen Egalitéit, an dat wierklech op allen Niveauen op der Gemeng, ze fërderen. Dat heescht, bei eis gëtt et net just een Niveau, mee dat ass wierklech op allen Niveauen muss Egalitéit do sinn.